Hello guys, first time tini khe chini vlog chung asa phani asa ha, akhe bani sa para tini vlog chung tini. Chini vlog khe ase khe, boro ma khe, bo kola ni para ni Jasmine Chapra rao ni ma, khe bung no ta hani sa le mai sa, chini kam le sa le han kho. Ma se, ma dua tum sa ya, mai skau bai, mai skau, yes. Kolalian. Kolalian. Ase bro, se bro. Maya. Ari asa. Asa to khe camera tala di. Ani sa tongra bale. Cameraman smart na ada khe bro hamya thanai. Oi, ang asu bro kaham ang tongmoro. Ewa tewa. Chicken ini nasi terus na. Tini khe narai phaimo ni boiler tang ya jang pho. Kolalian, oh, Kolalian ba sa ni sa hi boiler. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Mani pailai na bo le. Pate wathara mi, asa jora no. Kare de ne ha. Na tere ye ding rao malai na. Jaga hung ku rao. Bye bye. Bye bye. Bye bye.